kwtal brick soling khlaijakha Korbukni Aranyo Kumar Parao. Oro thangwi naikha amchaini luku hamkrai samung tangnai Bishal Debbarma. Lama bisi kolokma romwi kuphung, hamya, kepek, kwran, thukluk balo tongmani. Abono tini lama kwtal manwi it soling mang rama bai belai khatungjak lukurok o amchairokni lukurokni khuk khemuno thangwi naiwi sai khwnarwkha Bishal Debbarma lukuni hamkrai samung tangmani kok. Hambai, chwng tini Nibaran Para 2 o sok phaijak. Twmani hwnkha hwnkhe dirgodin dhore oro prai 35-40 bosor twtwi bini sai kwbangma no, hai phano omo lama kwrwi. Je public rokni onek demand jwngjal, mane lama kwrwi, je lama maya wngwi tongmani. Jokhon chwng Tipra Motha phaikha hinkhe no chwng tabuk brick soling 600 meter borokno khlai rikha. Oro ang hambai rwnai chini block president Hironmoi Tripura tei chini MLA tei chini Tipra Mothani warriors rokno, chini Tipra Mothani chaitokmani baino tabuk chwng o jagao lama kaham rwi mano public no. Ani kok khe hai si chwng BJP, CPM, Tipra Motha hinyaui, IPFT hinyaui, chwng baksa develop jaga wngkhe chwng baksa no khlaina nango. Twmani hinkha hwnkhe oro joto borok no himo, omo suru Tipra Motha himjaknai lama ya, omo joto party ni borok no himnai. Oro haini bagwi ang sao, joto jaga phano lama khlai di, kaham khlai no khlai di. Obono ang naio je public rok ni bagwi bo chwng uansukna nangnai. Chini agenda twma lama, current, twi. Omo clear wngkha hwnkhe jotono